bafowethu inunu bafowethu bafowethu igomola nesodoma bheki cele kodwa magaye kodwa ndosi kodwa magaye sikhiphani magaye ukhathi mahlala uyawuvuthisa umlilo uhlangana nikumetshisi nangededela amabhomu ukuthi hayi wanikeza uBheki u300,000 aphinde nikeza uBheki u200,000 this and uBheki icele ubemfuna imali uBheki icele wamfonela esuka efuna kudlala iKaizer Chiefs nePirates efelwe imoto yakhe nonkosikazi uBheki icele bahlangana naye ezimbali baphinde bahlangana naye eBeverly Hills uyabona nje nakwi apartment yakhe ubheki inunu ucele bafowethu senkingeni sekakeni la nantu udaba bafowethu bheki icele wanikezwe imali enikezwe ukhethe emahlala uBheki icele osevelile lapha kwi-hard dock wawumzalwane wayisaint wangazi kanjani kodwa nje wavela nje wayingelosi wamsulwa lapha wangabi nalutho nje engamchashaza Bheki icele hayi magayi hayi Gomora neSodoma madoda nizinunu iGomora neSodoma Bheki icele what the heck arrest my case makhaya Bheki icele bafowethu wa receive imali from uKhathi Matlala njobe testify nje uKhathi Matlala njengamanje use live ukhiphe waqeda ngokusobala ukuthi wanikeza uBheki icele imali yabo so ngokuthi besikade sazi ukuthi kunama calls ucele wenzela uBheki efonela uKhathi Matlala ngazo ba ama miss call u10 noma mangaki ukuconfirmela uKhathi Matlala ngomlomo wakhe ke namhlanje ukuthi uBheki icele wayefuna usizo kanjani and he end up not answering ama-call kaBheki icele kodwa ke akusho ukuthi uKhathi Matlala la usekhiphe yonke information angimuzwa kahle mangabe ezofetha kamazwi uMinister Sezomculo usenamanga lapho kusazomshobela usenamanga lapho ngoba sine cellphone yakhe sazombamba uKhathi Matlala vusimuzi Khathi Matlala sokubamba khona ozama ukufihla la khona ozama ukuhide la mawusuthi umazi sizokubamba khuleka kodwa nje Bheki icele ngiphoxekile ngoBheki icele bafowethu angifuni ukungasho ngizoqhubeka bafowethu ngibuye information ngisaqhubeka ngisalalela kodwa ngisaphoxele imali izombolo shoot 500,000 imali 500,000 200,000 plus 300,000 500,000 imali uKhathi Matlala ayinikezwe uBheki icele kodwa ke siqhubeke silaleleke ngoba nobufakazi balo mali sisazofunda sibone ngempela. So, Vusmuzi Matlala and his Burberry gear worth tens of thousands of rand spent the day testifying before Parliament's ad hoc committee at the Kosimampuri prison. And while he's thrown Bheki icele under the bus and he's basically protected Senzo Mchunu, I think it's interesting to note how Matlala was comfortable admitting before the committee that he made payments to politicians, particularly Bheki icele, to make his woes with the police vanish. So let's talk about it. If you follow me, you know that I give regular updates on current affairs and matters in the courts. If you're new here, welcome and please follow. So, to my surprise, Vusmuzi Matlala actually had a lot to say as he sat before Parliament's ad hoc committee, despite having tried to avoid appearing before the committee just the day before. First, he claims to have met General Nhlanhla Mkhwanazi to discuss the controversial 360 million rand police tender that he was so desperately trying to score. And he claims that meeting was set up by none other than Bheki icele himself. Now, Matlala also claims that Mkhwanazi was in on it and basically was supporting him and even told him who held the lid or the tap on the tenders in the police.
And then he claims not to have any real connection to General Shadrack Sibiya. He says that he's spoken to Sibiya for about 30 minutes max to report a crime, an irregularity regarding a public works building, and this was linked to his company Medicare 24. But he says beyond that, there's no relationship. But it was when he started speaking about Bheki Cele where things got a little interesting, because he claims to have paid Bheki Cele about R500,000 in exchange for some favors. One of those favors is for the recovery of his firearms after his house was raided by police. Matlala says Cele spoke to someone named Khumalo, who we presume to be General Dumisani Khumalo, who was behind that raid to get his firearms back. And he says indeed, after Cele said, go and collect your firearms, he got his firearms back. Now, you may remember that Bheki Cele, before the same ad hoc committee, claimed that he only kept Matlala close because he was sourcing information from him. And he said that one of the pieces of information that he'd learned was that Matlala was going to be funding Senzo Mchunu's presidential campaign. But Matlala has denied this, saying he doesn't have that kind of money, but also he hasn't really met Senzo Mchunu to be funding his presidential campaign. He's basically accused Bheki Cele of lying under oath. Ultimately, Matlala has contradicted the evidence of Bheki Cele and almost corroborated the evidence of Senzo Mchunu. So I don't know, who do you believe? Also, don't you find it incredibly disrespectful when people accused of corruption come out in public draped in designer head to toe? I mean, what a way to middle finger the public, to middle finger the people that you allegedly stole from. Skibenga, skibenga. So guys, welcome to Khet Matlala Day 1. Ngithe namuhla uthi ke ngikhiphe ezeka Khet Matlala niyazibona. Ngiyashoda guys, ngithe ngikhiphe nebhandi, ngiyashoda. Ngishoda ngeshirt, ngishoda ngebruku, ngishoda ngecathulo, but so far at least nginawo okunye. Adiqale. So guys, since we all know ukuthi Khet Matlala, he was presenting his testimony for the ad hoc committee all the way from Lapa eKgoshi Mampuri prison. So here's the summary of what happened eKgoshi Mampuri today. So obviously umuntu nakaye lapha ku ad hoc committee must give us a background yakhe. So Khet Matlala uthe ukhulele eMamelodi. He was raised by a single mother, of which after lapho waba nama business amancane there and there, and then waboshwa for ukuthenga izinto ezi-illegal. And then futhi also mentioned ukuthi he's a father of 9 children. So umentionile ukuthi also iMedia Care company le eyathola itender le 365 million lapha eThembisa Hospital ukuthi amafunda wakhona actually bengu Michael van Wyk no Adrian Venter, and then yena wangena as a person umuntu omnyama ukuthi because of bamtshela ukuthi if ever you register a company and ungumuntu omnyama, it gives you more advantage. Yaza ngisho triple PEE. So that's how I joined the company. Subsequently last year December wa resign on that company as a director. Futhi okunye kungicakile ukuthi guys uthe istatement sakhe lesi ebekasithula lapha ku ad hoc committee, it is not prepared by him, sibhalwe ma lawyers, and it is not signed. So I don't understand ukuthi why must he present a statement that is not signed and also that is not prepared by him, because at the later stage angaphika ukuthi yena he did not write that statement. Like I don't understand. Uthe he will correct that statement along the way. In the beginning of his testimony ngifile kwangathi like bekane attitude nyana, and then futhi azenza ngathi u Brown Mokgotsi 2.0 nyangibamba mus. So uthi started a business as a security company, and then eventually that security company business yakhula up until waze wajoina iCat VIP protection. One of the days bebalele banonkosikazi wakhe, and then beza abantwana bascreama from the other room, and then nakavuka nakathi uyokucheck abantwana, and then wahlangabezwa somebody alleged as PKTT members. Like uthi those people, they were almost like 100. Can 100 people rate one person? La bekakhuluma manga uVusumuzi Khet Matlala uthi almost 100 people, because there's a statement of bail, actually bail application yakhe uthi almost 100 PKTT members were in his house. There's no way 100 people can be in there. Like there's no way 100 police officers can rate one person. So uthi those police officers baharasa yena nonkosikazi wakhe nabantwana. Uthi one of the police officers bebabopha abantwana baba lalise phasi on the floor tiles, including the wife, and then bambuza about Jerry Boshuga, and then he said he doesn't know but confiscator his cell phone, the watch, and the firearms bawathatha bazisa eBrooklyn police station.
And then after being harassed by PKTT, and then subsequently, like mina ngifila ukuthi la uKet Matlala bekazama ukuthi akhombise umkakhe ukuthi he's fighting for her, and then he tried to find a way ukuthi how can he make those guys from a PKTT pay because of baharass unkosikazi yakhe. And then somebody wamtshela ukuthi no man, there's a guy that can help you. Ubongani Mpongose wamhlanganisa noBheki Cele in KZN, and then uKet Matlala drove all the way to a KZN ayomithana no Bheki Cele. He also explained about the RFQ processes ukuthi how did he got the tender lela se Tembisa Hospital, but requested ukuthi bangambuzi more questions about that Tembisa Hospital thing because it's under investigation, so akafuna ukukhuluma something ezogcina imcriminator, so requested ukuthi no, let's just put it aside kancane nje. Uchazile ukuthi uhlangane njani noBrown Mokgotsi, uthi uBrown Mokgotsi umfonelile wathi I'm a person from the police minister's office, so of which is Senzo Mchunu. So like uBrown Mokgotsi naye kumele aphendule ukuthi sekasebenza nini office la Senzo Mchunu. So and then the other thing, uKet urequeste i-toilet wathi ucela uke 69. Why a 69? Uthena kabuya started singing nicely. Uthi uKet Matlala uhlangana noGeneral Sibiya on 3 occasions. And futhi uKet Matlala waconfirma wathi uBheki Cele lied under oath because of uBheki Cele received 500,000. Actually, he received 300,000 and 200,000. So he received 2 payments from Ket Matlala. And uBheki Cele wampromisa ukuthi he will stop ama-raids at his house, and as well as ukuthi i-PKTT isuke ngemva kwakhe. And then subsequently uBheki Cele wafonela some guy by the name of uKhumalo, and then that guy wamtshela ukuthi no, sizokusuka ngemva kwaka Ket Matlala. And then he told uBheki Cele ukuthi no, it's fine, uKet Matlala he can go to Brooklyn police stations and collect his firearms and belongings. uKet Matlala went to Brooklyn and collect his belongings, and then was told obviously ukuthini kuthi uBheki Cele usesene power esiphoyiseni. So this is the picture of the oath that was said by uKet Matlala ukuthi uBheki Cele received 500,000. Ngicela inunu guys, inunu yethu ayibuye izokuphendula please. And if you can listen ama statements of Ket Matlala, they align with the evidence statements saka Nhlanhla Mkhwanazi. Kusho ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi was speaking the truth about Ket Matlala because of whatever ekhulunywa nguKet Matlala, it aligns with what Nhlanhla Mkhwanazi said. Ket Matlala uthi he also paid 150,000 rand to Brown Mokgotsi. Uthi there's even proof of payment. That 150,000 rand was for a January 8 statement or conference ye-ANC lebe ise Cape Town. Ngiyakhumbula ngisho. Also Ket Matlala confirm ukuthi yeah, uGeneral Sinona ngiyamazi and he's like a brother to me. Ngiyamkhumbula ngisho uGeneral Sinona. So yeah guys, this is almost everything that I've covered that happened today in the ad hoc committee lapha eKhoshi. If there's something that I'm leaving, you can just write here in the comment below. But all I can tell you guys ukuthi uKet Matlala was used by our comrade as a cash cow because of now you're confirming yeah vele obvious these people they were using me as a cash cow because of they knew there's a contract of 365 million rand. So people like Abu Calvin Rafari, Brown Mokgotsi, Shadrack Sibiya, they were milking this guy dearly. And the other thing guys engicakile ukuthi uKet Matlala uthe batsho uGeneral Sibiya akamazi much, but nangikhumbula kuhle uGeneral Sibiya uKet Matlala umdonatele 20 yama Impala jiki. This doesn't make sense. So yeah guys, that is all from my side. Make sure you follow this account, like, comment and repost. I will make sure tomorrow I come back and ngizokuthulela zona njengoba sijalo ukuthi i-testimony yakhe on day 2 ivaya njani. Make sure yabanda hlalani phansi ke sanhlalani phansi yokwethu kuzafuneka nigilane kusayine register manje nibone nigilane ukuya ku like ukuya ku comment ukuya ku follow manje gilanani bethu nani mamelani ke bandasi. So izolo kaloku ndingulomna beKhosi Mampuru ndicinga fanele uba kuzawungena uNomkhithi eqongeni ndaxelela uba ndaba disappointed yabo. So namhlanje ke ngoku bendingenayo la energy yovuka, so ndafika ke ngoku ndifika le sisenirhuqa inyawo kwabe kusithiwa Mendi ndifika mos abantu sebehleli yabe kusithiwa Mendi sike mnake kodwa hlala becango Nomkhithi ndaqonda uba ndizahlalisa cango Nomkhithi kuba ndilate. But ndathini ke bandase ndavova because ndilate kaloku ndavova ndahlala nam xa ndisithi Jack bandase ndijonga uNomkhithi akaske
kimanga umanzi unomkhitsi ishirt imhlophe qhwa uthini ngezembe izembe fondini lenjenje uyamazi umuntu oyobhala ii-exams ka-grade 12 izembe lenjenje kunomkhitsi unomkhitsi akahlalwa mpukane xa ngathithi impukane uthi unomkhitsi ndinixelele mna indlela ebeklini ngayo unomkhitsi kulaa nto lakhosi mampuru eva hayi ke nyhani kwaziswa ke imiqulu kunomkhitsi unikwa imiqulu mosipha kwaziswa imiqulu kunomkhitsi yabekwapha imiqulu unomkhitsi kwa uyijonga kwakhe le miqulu uyijonge ngathi hey ingathi zandingcolisa le miqulu ndinixelela ngonomkhitsi ke mna ke phaa kulaa nto lakhosi mampuru hayi fine wahlala kunomkhitsi hayi ke nyhani zithi honorable members into nokubana hayi nomkhitsi fondini kudala sisiva ngawe into nokubana ungubani but sifuna wena usixelele uba ungubani wena ungunomkhitsi unje wathi unomkhitsi hayi mna ndingunomkhitsi ndikhulele hayi kathanga unomkhitsi uthe unguVusumuzi Matlala uthe unguVusumuzi Matlala ukhulele eMamelodi wafunda eMamelodi wapasa imatric yakhe eMamelodi ekhuliswa yi-single parent yava uthi ke ngoku unomkhitsi bantase ke ngoku after matric kulapho ke ngoku aqalileyo ke ngoku i-informal businesses zakhe niyayazi ke loo nto ithetha uthini andizobe ndi-explaina yonke into niyayazi loo nto ithetha uthini apha kule klasi yam uthi zaqala ke ngoku i-informal businesses zakhe unomkhitsi ngelaa xesha uthi ibhizinesi yakhe yokuqala uthi unonkosikazi yena nonkosikazi wakhe banabantwana abayi-9 so kukho khitsilela abayi-9 bakanomkhitsi yava so kuthi ke ngoku i-formal business yakhe awaqala wayivula yayi-Cat VIP ngo-2017 wavula i-Cat VIP. Cat VIP ke bantase if nisayikhumbula bayintoni yila business yo-offerisha i-security to abantu abesezingeni eliphezulu yabo la protection la xa uyazi ba wena uyi-celebrity okanye intoni and ubomi bakho bu-at risk ungamqasha kunomkhitsi noobhururu bakhe bazi ke ngoku bazokuprotecta uthi unomkhitsi ke ngoku iclient yakhe yayingumsibi yava umsibi ke ngoku is i-taxi business taxi boss yase-KZN caba besaziwa kakhulu e-KZN lo tata lowo so uthi ke ngoku unomkhitsi yena yayi-client yakhe laa tata understand so uthi wayiqala apho kwibusiness yakhe and all of that so wasweleka ke laa tata so hayi fine uthi ke ngoku unomkhitsi ke ngoku azabe kanti une-Medicare Tshwane or Medicare 24 i-Medicare 24 nale business kanomkhitsi uthi azabe kanti unayo uthi wathi ngenye imini ehleli phaa estatini yakhe uthi nosunomkhitsi ungumntu yena apha iimoto zakhe zenza zidraw i-attention like kuyabonakala xa kukho yena endaweni yabo uthi ke unomkhitsi hayi nyhani inoba wayewibizisa nezo blue lights uthi wathe sathi kwi-estate yakhe uthi wadibana nelibhulu yava elibhulu lesithi hayi nomkhitsi ndinokubona apha caba ke ngokumbona ewibizela i-blue lights hayi nomkhitsi ndinokubona apha estatini yethu fondini wenza ntoni for a living yabo utsho elibhulu litsho nomkhitsi wathi nomkhitsi hayi mna ndikwi-security like ndi-security ndi-offerisha i-security to abantu bezinga eliphezulu yabo ndenza loo nto for a living lizothi elibhulu hafa ndine-business opportunity for wena mna ndiyi-owner ye-Medicare yabo Medicare group so ke ngoku njengoba ndiyile owner ndiyiyo ndifuna u-expanda ndingene nasezilokishini and ke ngoku andizukwazi ungena ezilokishini because mna andingulo mbala wenu nominti yabo mna ndingulo mbala unje so ezilokishini andizulunga so how about ke ngoku wena nomkhitsi uvule i-Medicare yakho elokishini then thina ke ngoku zasibhatala i-admin fee as i-Medicare group yava the holding company so basically bantase unomkhitsi ebeyi-franchisee yale Medicare yilaa nto yobana guys njengoba mna mhlawumbi ndine-business yee-colouring books zabantwana afumaniseke uba ngenye imini ndiba famous
yabo, ndibe famous ndaziwe everywhere, then ndifumane abanye abantu abazawungena ke ngoku andamna but besebenzisa ibrand yam because mna sendisaziwa and yonke laa nto seyenziwe, yabo. I think kwenziwe umzekelo nge-KFC as well, yabo. I think niyayi-understanda guys. So hayi fine ke uthi uNomkhize ebeyiloo nto ke phaa ku-Medicare. So uthi ke ngoku into eyenzekayo ke ngoku kufuneka yena azame ii-contracts, then ke ngoku after ifumene ii-contracts i-medical group is gonna offer the service, then uNomkhize uzawubhatala bona i-admin fee or whatever it's called, yabo. Hayi fine. So ke ngoku uthi uNomkhize ziqale kanjalo ke business zakhe ke xa esezi-explain, but nikhumbule ke bantase into nokubana apha kule yam iklasi we don't follow events, we follow people, yabo. So sizawuqala ke ngoku nge-relationship between uNomkhize noSgwapa. Kuyabuzwa ke ngoku uNomkhize, Nomkhize uyamazi uSgwapa? Uthi uNomkhize ndimazi kakuhle lowo. Ndaqumba ndabeka ibhegi nefowuni phaa phantsi, ngqumani ndifuna umamela kaloku. Wathi ndimazi kakuhle uSgwapa. Kuthiwa umazela phi uSgwapa? Uthi uNomkhize ndakhe ndaya eofisini kaSgwapa. Uthi uNomkhize waqala ngobhala i-email because into eyenzekayo kule nto yakhe yasemedi what ne wanikwa so ePolice College ne kukho indawo yobuholo phaa ePolice College bantasi. So uNomkhize ebefuna ke ngoku yena kulaa ndawo ibuholo ayirente laa ndawo, yinto ebuhospital but ingathi yihospital encinci, but ebefuna urenta laa ndawo uNomkhize ne. Then amane emfafaza la mapolisa apha ePolice College, ezi trainees zasebupoliseni amane emfafaza phaa zithatha i-BP nento zonke ezaa nto zithathwayo, ya understand. So uthi uNomkhize ke na ke wayilisa laa ndawo, wayenelisa agreement for laa ndawo, but kwafumaniseka uba le ndawo inikwe abanye abantu. So ke ngoku waba kanti unaloo ngxaki. Uthi after abenaloo ngxaki wabhalela uGeneral Sgwapa, baye Sgwapa ndinengxaki kanje. uSgwapa wamfowunela baye izamani uzondibona apha eofisini ngale ngxaki yakho. Uthi nyani uNomkhize wathwala intloko yakho enkulu wahamba waya phaa kuleyo unentloko enkulu, wafika phaya wabesithi hayi man mfowethu ndinengxaki kanje. That's how they met noSgwapa, because ebefuna ntoni? Ebefuna uSgwapa asolve laa ngxaki. Hayi fine, okay. Uthi wambona kabini ke uSgwapa elifini yakhe. Uthi second time uSgwapa emfowunela because uSgwapa wayephanda icase kaJerry Bushoka. Niyamkhumbula mos lo wakidnapwayo. Uthi kuNomkhize uJerry Bushoka wayeyibest friend yakhe okanye wayengumhlobokazi wakhe omkhulu. Uthi wakidnapwa, so uSgwapa umfowunela ngelingathi uyamphanda okanye ngelimphandayo, because xa eyitsho yena uNomkhize uthi uSgwapa is a police officer, he was doing his job, wayemfowunela loo nto leyo. Iphelele apho bantase i-relationship kaSgwapa noNomkhize. Niyayibelieve? Masiyeni kuPart 2 sizocacisa i-relationship kaNomkhize noMinister, relationship kaNomkhize noMokgotsi, i-relationship kaNomkhize noTeketayo, because wow. Yabantase hlalani phansi ke sihlalani phansi senze uPart 2 wale testimony kaNomkhize. Senze uPart 2. Nikhumbule ke bantase ba eklasini yami we don't follow events, we follow abantu, we follow people. You understand? Because if we follow events sizaba lost, because ndizamane ndimention abantu abaninzi siphele singayilandeli yonke lento. So ke ngoku kule ivideo bantase ndifuna silandele ba uthi uNomkhize udibene njani neNgwal'enkosi. You understand? So siza explain loo nto kule video. So uthi uNomkhize bantase yena udityaniswe noNgwal'enkosi nguTeketayo. Yabo uthi uTeketayo wakho wafika ngenye imini kuNomkhize, wafika basithi hey Nomkhize kuyabheda ndingiloka lokhu mna kupension anane-fent ndidame mfondini noba kungefentana ezimbalwa. Kutsho uTeketayo utsho apha kuNomkhize. uNomkhize aqomba hayi man mfondini uzamane undifuna imali okokoko kodwa i-contract yam yakwaSAPS ayindibhatali kaloku kulaa contract, akho nto iphumelelayo kulaa contract. Hey kuthiwa akrwele inqayo uTeketayo uba ndenza ithini le. Athi uNomkhize no khumbula kaloku uba uGeneral okanye umntu oyi-custodian, meaning umntu o-in charge
of ba abeke istamp kule contract athi uyandinika okanye akandiniki okanye uyandibhatala okanye akandibhatali uGeneral Nkuwa. Ava kodwa nomkids utsho apha kuTakataka wathi uGeneral Nkuwa nguye ozakhupha i-purchase orders okanye uthini, but uGeneral Nkuwa nguye ozabanika umsebenzi a-approve uba abanikwe umsebenzi. Yabo kuthiwa uTeketa yahlala phantsi bethunani ndendayishini le but yaye umuntu onothetha nayo ngumkhwanazi, into enothetha nayo ngumkhwanazi kutsho ngoku uTeketa utsho apha. Nyani kuthiwa uTeketa ke ngoku afowunela umkhwanazi, hayi mani umkhwanazi mfondini kukho into kanje kanje ndifuna wena udibane noNomkhithi endaweni kanje nakanje. So ke ngoku kulo mntana uNkwali Nkosi udibana noNomkhithi ke ngoku udibana ePearls ke bantase yindawo like sizawuthi nje explain and zii-apartments eMhlanga, like nje abantu bayazirent. I don't know if kwabantu abahlala apha full time, but most of the time like abantu bayarenta, it's by the beach and all of that, like yabo indawo right pha eKZN yabo kuthiwa makudityanwe phake. Nyani uthi uNomkhithi nyani afike yena xa esathi lindile tyulukudu kungene nyani uNkwali Nkosi, ingene uNkwali Nkosi awuthi uNomkhithi nyani explain problem yakhe ba yefondini ndinengxaki apha, i-contract yam andibhatalwa kwathini and kungoku umuntu in charge woba agximfize yonke le nto nguGeneral Nkuwa. So into yenza ithini le fondini athi ke na kuNkwali Nkosi noNomkhithi ayongxaki le nto ndingakuthethelela noGeneral Nkuwa, but khumbula into nokubana before kube kanti ku-appruvwa i-contract yakho uGeneral Nkuwa ebesebenza nenye i-service provider, and la service provider ke ngoku ibibhedela lamakhwenkwe. Ya understand? That's why uGeneral Nkuwa ekwazile ba athenge ilentoza indawo azithene into BNBs. Ngabo kuthiwa hayi ke noNkwali Nkosi ke bemnika i-receipt ba indawo ethile indawo kaGeneral Nkuwa, indawo ethile indawo kaGeneral Nkuwa. Ya understand? Kutsho ke ngoku uNkwali Nkosi utsho kuNomkhithi. Ngaba aqonda uNomkhithi, okay, so that means ke ngoku uGeneral Nkuwa lo uzibe kanti uyandinceda undinika lo msebenzi ndizobhatalwa, kuzafuneka nami ndikhuphe aba bafana. Hayi fine, ingabi namsebenzi ke bantase uNomkhithi understand azothi ke ngoku uNkwali Nkosi mamela maNomkhithi khona enye into endifuna ungincede ngayo, ndine-case endakhe ndayivulelwa. Le case lena i-ongoing because sathotsharisha ubani abimbize ngegama lomuntu bamthotsharishayo yabo ubani and kungoku ubani ungamazi athi omnye uhlala pha ubani athi awuhlala pha kwela area yakho pha ePretoria. Asike komnye ngwasePretoria athi chi ngubani athi hayi man lo ubani lo yena nomntanami bangena esikolweni esinye like bafunda esikolweni esinye. You understand? So ndizawucela umfazi wami athethe nomfazi wakhe ku-arrange i-meeting between mna nobani so that ubani lo ndizokwazi uba ndimconvince bana acime elityala. Uthi kuNomkhithi yenzeka lo meeting, yena uNomkhithi wayeyothethelela uNkwali Nkosi kulo bani wafika hayi bani fondini kukho into kanje ndifuna undenzele yona. Wathi ubani yo andizukwazi mntase because kaloku omnye lo caba wathotsharisha nayo uparalyzed. You understand? So akavuma ke ngoku lo bani caba bavule icase ke ngoku abavuma kwaphela. Yaba kanti ke ngoku uNomkhithi akayifezekisanga iminqweno yeNkwali Nkosi. Uthi kwakunge-8 zikaMeyi uNomkhithi wabanjwa nge-14 zikaMeyi. So uthi uNomkhithi kwiversion yakhe uthi uNkwali Nkosi wambambisa kuba engazange yenze la arrangement babeyi-arrangile pha ePearls basically utsho ke bantasi. And ke ngoku if niyabulandela ubungqina i-testimony kaNomkhithi ayohlukanga ncam ku-testimony kaMrhotsi, because uMrhotsi thina siqale uyiva ngoMrhotsi leyo yobana uNkwali Nkosi wadibana noNomkhithi. Siqale uyiva ngoMrhotsi thina. UMrhotsi ke ngoku uthe yena bantase uNomkhithi
from Johannesburg or Tambo to Elendozini, KZN. Xa efika uthi umrhotsi mos wayeshiye laa mntu we-Uber phana. Ayikhumbula mos le nto ndithetha ngayo bantasi. Wayeshiye umntu we-Uber uba makascout uba uNomkhithi uzofika nini. Nyhani uNomkhithi wafika. Lo mntu we-Uber waxelela umrhotsi uba ufikile uNomkhithi. Umrhotsi walandela uNomkhithi kanti uNomkhithi uya kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Kutsho umrhotsi phaa kwiMandlanga Commission. So ke ngoku uNomkhithi uyayiphinda le nto uthi yena nyhani bedibana eMhlanga. You understand? Yena noGeneral Mkhwanazi. Umrhotsi yena uthi badibana eMhlanga endlini kaGeneral Mkhwanazi. You understand? So that's why i-commissioners bezisithi kumrhotsi uyaxoka wena because indlu kaGeneral Mkhwanazi ayikho seMhlanga. Caba umrhotsi akayivanga ncam le ndawo yase-The Pearls akayivanga ncam. Yabo, so ke ngoku uthi yena uNomkhithi uyabuzwa ke ngoku nguXola Nqola bana hayi man Nomkhithi uthi wayamo seDurban nadibana noMkhwanazi nadibanele eMhlanga. Did you drive or did you fly to Durban? Wathi uNomkhithi ndidrayivile. Ndathi yabatyala ke ibhobhile. Yabatyalaka ibhobhile bantase because kuyaxokwa ngoku. Yaxoka ngoku uNomkhithi. Xoka apha phambi kwethu. Bantase ndithetha ndathatha zonke into zam. Andithi bendihlala ecangkwakhe thatha zonke into zam soze mna ndihlale abantu ecangkwa abantu abaxokayo. Qubula zonke into zam ndazixwaya ndemka. Bayohlala phaa nabanye abantu. Ndemka ecangkwakhe because uyaxoka. Because niyayibona bantase ba iplaniwe le nto because i-testimony kaNomkhithi ifana nqwa. Well, not nqwa because zikhona indawo uNomkhithi angazaziyo because lowa ungumrhotsi baye bexelelene uba sizawuthi wadibana noMkhwanazi nalo sizawuthi wadibana noMkhwanazi. Ngoku indawo yeyoba uhambe ngantoni uyapha bekusiwa yaphi because umrhotsi kaloku bantase if niyakhumbula kakuhle wade wathi umrhotsi bana uMkhwanazi uNomkhithi wadibana nalo mntu wayedibana naye badibanele emotweni. Yava badibanele emotweni yena zange ambone kakuhle lo mntu but uthe xa efonela uKate later on uKate wabesithi ndadibana naye uMkhwanazi kwathini kwakhe uthi then umrhotsi knew ba okay lo ebedibana noMkhwanazi ngalamini. Akaxoki uNomkhithi ubuxoki uphuma ngendlela umane besithi but bantase sizawufocus ke kwivideo elandelayo sifocus kuTeketa inintsi. Yabona uTeketayo yena bavele bambona ngathi uzaba yi-victim because bamlahlele under enye ibhasi enzima. Kat Matlala just threw everybody under the bus. In fact, not just the bus, the whole company, a whole bus fleet worth of golden arrows. He spoke to Ad Hoc from prison in full Burberry and chains, and there are so many massive headlines. Here's what you need to know. Firstly, Kat Matlala claimed that Becky Cele lied under oath. You'll remember that Cele went before Ad Hoc and said that he was keeping Kat Matlala around to get information from Kat Matlala. Matlala said that was a lie, and actually Cele was giving him information, Kat Matlala, in exchange for money favors, 300,000 Rand in one instance and then another 200,000 Rand, also for other favors like driving Cele and his wife to a wedding, letting them stay in Kat Matlala's penthouse suite in Pretoria. Matlala claims that he's just the victim of an extortion battle between different factions within the police. On the one side, Becky Cele and his compadres extracting money from Matlala in exchange for favors. And on the other side, Senzo Ntunu and Brown Makhotsi's faction doing the same. Matlala claims that all of the arrests against him, the arrests on him in the raids, were just stitch-ups. The second he stopped taking their calls, the second he stopped paying off money, suddenly he was being raided, suddenly he was being arrested, suddenly he's on trial for very bad things like the alleged attempted of his ex, Tebogo Tobiane. And he says that every time he then started making payments again to one side or another, he would get firearms back. The harassment by the police on him would stop mysteriously and go away. Charges and other threats on his family would disappear. He says he's just the victim of everyone knowing that he has a lot of money because he won a bunch of really big contracts like that 360 million Rand SAPS healthcare services provision on the back of allegations about him being connected to Tembisa Hospital. And because everyone knew he had a lot of money,
They all just came to extort him, and if he did not play along with them, they would send the police to rain down consequences against him. We're going to tell you the full story of all that you need to know on the Quarter Report, coming out in just an hour and a half or so's time. But for now, that's all you need to know. Watch out for us dropping the show on that other red long-form video app in just a little while. Now, the confusing part for me is where Vusumuzi Ket Matlala states that his company didn't get a tender for Tembisa Hospital. Now, we know the drama that we went through a couple of months ago when we informed that there were millions and billions that went out in tender money to some companies with regards to some fixtures and some things that needed to be done at Tembisa Hospital, and all that money was squandered. We know that it was said that one of Ramaphosa's niece, who's this Hungwani? Yeah, Hungwani Maumela was one of the guys, and I think Ket's name was definitely there. Ket's name was thrown in there. So now he's saying his company had nothing to do with Tembisa tenders. So I think that's something that I'm still going to listen out to. That's something that I need to pay extra attention to just to get an understanding of what's going on now. But besides that, if there's one thing I'm appreciating when it comes to this particular interview, this particular this whole situation that's going on with the ad hoc committee and Ket Matlala, when it comes to the way he's answering the questions, I am appreciative of that. Like, I can see that, he is very clear with the way that he answers. If there's something he doesn't understand, I think he's very clear. I'm happy with the way he's answering. I can definitely see a difference with the way he's answering and the way Senzo Mchunu was answering, the way Sibiya was answering. He's not, and he's one of those guys who was expecting to be dodgy, to be, trying to hide around the questions, trying to dodge answering the actual question. But to my surprise, the way he's answering, I think it's satisfactory. Obviously, we haven't heard that much yet. Yes, we've heard a lot, but we haven't heard that much. We're still listening. We still want proper updates. We still want clearer understanding. Since I'm saying that I don't understand how come he's saying his company wasn't involved in the Tembisa hospital tenders and all. We will get clarity as the testimony continues. But so far, I don't want to lie. I think the guy he's clarifying things quite well so far. But of course, we are still listening. Hey, bafethu uyabusa uKet Vusumuzi Matlala uDlamini eSouth Africa. Mamelani ke few minutes before ezangena uKet, hayi kuke kungabi khona iorder nje kancinci from kwiside le media babhizi ke bafuna ukumshuta, especially noba from iangle athavele ngayo. Hayi ke bacengwa apha into bayibohlalani phansi nizaliphiwa ithuba maloba nimshute uKet. Hayi ke uyangabikho nje lo order, but eventually wavule umnyango wangena uKet. Xa kangena uKet wangena sonkile ubhuti ehlale igushi, ayikuzile wahlala phansi, sebehlaliswe phansi ke nabo bemedia. Eventually baphinde baphiwa ithuba loba izanini nizomshuta as much as you want. Baphakamile futhi wangoqhaqha dlalile kubhuti womswenko igushi yakhe. Ndixelela into yoba amakitani njoba ebophe amaqatha la, amachene ebophe amaqatha la, isihlangu igushi. Ayike yenziwe yonke lento le kwagqitywa, kwamele bakuzaqolwa i-proceedings. Yaveli MK yathi asikwazi ukuqhubeka no Ket Matlala ukuthi ikhona into engathi uKet njengoba bekufuna nokupostpone, so ikhona into engathi he's not fully prepared because ithi lento uzawuqala uKet bayozachayisa usually ndini niyabazi bagqiba ebusuku, bachayisa ebusuku, sichayisa phanga ngabo 12. So namhlanje kuzachayiswa ngo5 because uKet kumele into babayogqibezela umcimbi wabo westatement. So iobject ke ngoku iMK isithi asikwazi ukuqhubeka ngomuntu okusathwa istatement sakhe asikabi asikapheleli kusamele ba ayophinde ayokwenza ezinye ngoba kuzajika kuvela umcimbi wamakoro wokorekishwa asayinwanga inini. Hayi zivele ezinye i-members zi-objecte i-MK zithi no, they are prepared bona into yoba makuthini makuqhuyekwe. Bonke nje bavumelane futhi ngalonto azahlekise ke apho uJulius Malema into yoba okobe besithi nifuna uKet usekhona ngoku senisithi akasakwazi ukudlibisa kwathinti yenza nje ijoke ngathi njalo. But all in all kwathiwa kuyaqhuyekwa ke ayiqhuyekiwe wasona ini uKet yaqala iprocess. Xa iqala iprocess kube khona apho uKet xa ke seke referral ke ngokuma annexures abe nayo into ethi
akawazi ncama ama-annexure because akakwazanga kwa-attacha ngendlela eright ngoba i-statement sakhe ingathi usifumene namhlanje. Eyi, ndibe nayo laa nto ethi eish madoda, ingenzeka into yoba laa nto ibithethwa yi-MK party izaba njalo na, because as even ama-proceedings wakhona eqhubekile kukhona apho ewatsho khona into yoba ezinye zezinto ubone ne-mistake ezikhona ekusamele bazikorikishe nani nani that bangafuni ukucapitalize kulaa nto yoba bebeyitshilo i-MK party into yoba esi statement asikapheleli, makaphiwe ithuba, bangxamanga bangaqala even later on 2 hours later or so, but ke kwabe kuqaliwe ayisharp ke, but ikhona into engathi seyivelile njalo. Hayi kuziwe naye, kuziwe ambambe u-evidence leader eze naye u-SC. Xa ke siza naye angandiphi mdlamane u-SC namhlanje ngongathi andikho sure noma ngizathi uyamoyika okanye beke safuna into yoba naye abe comfortable okanye wonke umuntu usafuna into yoba kuwomwaphwe. I-tense mos environment yasejele inoba naxa uvizithe ejele uyaziva nayo into yoba ukho kwi-environment nje esharp. Hayi ke baqalile baqhubeka beza nje nabeza nayo. Uzazisile kukhethi ungubani, ukhethi wazazisa into yoba ngathi wenza amabanga akhe okufunda likhona le kwela cala laseMamelodi, usibizile negama lesikolo. Akathethanga njenge-tertiary ngathi uphelele apho ke ko-grade 12 abo, andimvanga ethetha nge-varsity studies, tertiary studies. From apho wazotsho into yoba unabantwana abayi-9, so eligama lakhe likakhethi ke 9 lives asikho sure noba imcimbi woba unabantwana abayi-9 na, because nayo esiuze watsho wathi could it be that ubizwa ukhethi ngendaba abantwana abayi-9 okanye because une-lives ezi-9 sharp ke. Hayi kuziwe naye aze naye kakuhle ingathi testimony yakhe uzoniphazamisa ukhethi Matlala, but engqondweni nayo into ethi vele we are sure or sinayo into ethi akazufuna ukuzi-incriminator, but anilindelanga into yoba ngazayitsho ngomlomo wakhe. Mamelani ithini lento, ithi as ebuzwa mosiphayana zitshiwo i-allegations zonke ezitshiwo kuze kunala mcimbi wala 360 million wethenda. Xa kufiwa kula mcimbi zama ukubuzwa ngawo, akafuni ukutestifya ngawo because uthi yena akafuni ukuzibhaqa as incriminator because laa nto isese under investigation. Kanti sizokwenzani ku-ad-hoc committee? Ndinicela into yoba basene phansi naphezulu bezama ukuphicotha lo mcimbi lo into yoba uyakhweshinwa okanye akakhweshinwa malunga nomcimbi wentoni we-ad-hoc committee. Uzamile ukuzidistansa from kokatiso, but yakhona i-mutual friend abanayo umswazi ke ngula ruthless taxi boss eyatshona. So basically asikayiva ncama i-testimony yakhe into yoba iyaphi, but ndizabuya naye uphathuba utheni ukhethi namhlanje, but akakathethi ukhethi. I think for the last contract, the thing is regarding this SAPS contract, I do not want to get deeper into that thing because there's an ongoing investigation about that. So I'll prefer not to talk further about the contract of SAPS because I don't want to compromise the investigations or even incriminate myself. But can you confirm that you paid them for your franchise? Yes, I can confirm that. And when you it's in the bank statements as well, which the police have. So and so when you bid for the Swanee 24 contract, the SAPS contract, you did so on your own, through your own company? Yes, through my own company, Mr. Arendse. But like I said, I do not want to go deep into this Medicaid 24 SAPS contract thing. But the services that would be rendered, those services would in fact be rendered by Van Wyk and Venter, the holding company, isn't it? The administrative side of it. Yes, that's correct. And that would have, was that indicated in the tender bid document? Is there? Yes. Or was it left unstated? No, I've supplied the franchise documents. So in the bid document, which we'll look at in a bit more detail later, would it have been indicated that some of these services would in fact be rendered also by the holding company?
I would love to help about that, but like I said, I think we going now into the deep inside the contract of SAPS, which I said earlier that I do not want to speak about that now as this is ongoing investigation. So can you please just respect that? I do not want to incriminate myself or compromise the investigation. Okay, let's perhaps just excuse me. So, may I please take Honorable Sangon? Thank you very much, Chairperson. Apologies, SC. No, I'm being disturbed by Mr. Matlala's response to not wanting to answer questions after he had taken the oath, which was based on you having read to him, Chairperson, the immunities that are there for him in line with the Powers and Privileges Act, specifically 16.2, which says a person who is being examined under oath or affirmation in terms of Section 15 may be required to answer any question put to him in connection with the subject of the inquiry, produce any document that he or she is requested to produce under the section, despite the fact that the answer or the document would incriminate him or would tend to expose him or her to criminal and civil proceedings. Now, it was said when we started that we are not in a court of law. We do operate under the legislation, specifically this, the Powers and Privileges Act of Parliament. And I think we're going to have to get resolution on that matter, Chair, because we can't have a witness that appears, has taken an oath and then says, I can't answer because I may incriminate myself. I think we need direction on that matter. Thanks, Chair. Abondosi bazoboshwa yazi. Lamadoda azoboshwa lawo, and we will be there. Now, as you all know, Vusmus Matlala is testifying with ad hoc committee njengamanje, and he's revealing some things. Now, about a couple of weeks ago, before we get there, a couple of weeks ago, former Minister of Police uBheki Cele testified with ad hoc committee about his relationship with Vusmus Matlala. Ngiyakhumbula bembuza bethi, how well do you know? You know Khet Matlala, what's very well, and later retracted that statement because I want to see him fighting. Very well, Khet Matlala. Ngiyakhumbula bembuza ngokuthi did he ever benefit or receive money from Khet Matlala? Ngiyakhumbula athi cha, akakaze nje athole imali lutho kuKhet Matlala. The only thing he benefited from Khet Matlala was I think walala kwenye yama hotel wama rooms wakhe hotel. I think that's the only thing he benefited from Khet Matlala. Otherwise, he was just using Khet Matlala to suck information from him. That's according to uBheki Cele at that time. Now, on the testimony, Khet Matlala uyala uthi hayi baba le outi le ya benefita kimi le outi le ngayinika imali on 2 occasions. Uyambuza uCIC Commander in Chief uthi umnike malini on these 2 occasions. Uyaphendula uMatlala uthi ngimnike 300k ngamnika 200k futhi on the second occasion, meaning in total 500,000 engayinika uNdosi wafike ilo ad hoc committee wathi akakaza athole imali kuMatlala. Matlala uthi kune proof of payment yena uphethe ama receipt ekhokhela uNdosi. Abantu bazoboshwa. Remember last week uNkabinde, is it uNkabinde? Yes, I think uNkabinde bamvulela icala lelo of lying under oath and perjury, right? Because wakhuluma manje eParliament, wakhuluma izinto ekungelona iqiniso. Same charges could be open against uBheki Cele because he did the same thing. He lied under oath. If Khet Matlala can produce documents that actually states what he did, or if he can produce any evidence that he did in fact pay uBheki Cele that 500k as an ubufakazi, boshiwe. Icala le. Uthi Khet Matlala uyamati Brown Mkhuthi munlanga mati ngominister Mchunu uthi hayi cha abakase bahlangane uthi umuntu lomunye loku wamphatha imali bekapha Bheki Cele
ubhekicela umnikile imali lefika lapha ku $500,000 uthi inkinga yakhe ticale mhla ala kunika ubhekicele imali perhaps so the next Friday waboshwa so yena bekakhuluma na Brown Mokgotsi so Brown Mokgotsi uthumela ngibhekicele uyabona uthi ukohlangana futhi namkhwanazi wamcela ifavor wathi ucela ukuthi amkhulumele nomuntu khona umuntu lo bamchupa ngale ngathi bamchupa wazalasha umthwalo lo muntu wavulela mkhwanazi licala ku IP so beba lo bamphenya wathi ucela ukuthi amendele lo ifavor le perhaps wow hey kumatima kakhulu yena uvete ongathi sibiya namchunu hayi cha bantu labalungile labo vele yena banlo wrong ubhekicela uza abe senkingeni so ngubhekicela hayi kusenkingeni ukuthi wayenyula intombi ngento inhlava usenkingeni so ngubhekicela perhaps wow but kubukeka ngathi bazama ukushayana ngenyongo iphila ngathi ufuna kufaka abobhekicele phasi kwebhasi angisho ukuthi bhekicele umsulwa angisho ukuthi umkhwanazi umsulwa mara ngakubukeka ngathi solo kuvikelwa umchunu naba kuyaphosa phasi kwebhasi sachubeka siyalalela sekuya ngokangcondo yakho ukuthi wena ingakanani mayincane utakukholwa la kushoko perhaps. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. People are reacting to what Khet Matlala said yesterday, and people are saying hey, he was just throwing everyone under the bus. Kesana kakhulu kade ubhekicela asho ukuthi ubhekicele njengoba semvela asho ukuthi ubhekicele ubudika imali close to 500k tinkata ke ticale ngalesikhani ala kunika bhekicele imali the next Friday wabosh, and people are saying hayibo ungathi nunu sesithi ifike yaspila amabhenzi lapha kaningiyo lesecaleni kakhulu beyithatha imali from uKhet Matlala ama-bribe. Siyabona mfana namakhehla lasiphethe la South Africa ukuthi i-corruption. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.